Ахуырдзаутӕн гӕнӕн ис сӕ зонындзинӕдтӕ равдисын. Дзӕуджыхъӕуы цӕуы скъоладзауты ӕппӕтуӕрӕсеон олимпиадӕйы муниципалон къӕпхӕн. Мадзал арӕзт вӕййы ӕрвылаз. Олимпиадӕ ис 19 дисциплинӕйы. Йӕ аразджытӕ сты Дзӕуджыхъӕуы ахуырады управлени. Скъоладзаутӕ абон сӕхи бафӕлвӕрдтой литературӕйы. Сӕ куыстытӕн аргъ кодтой фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджытӕ. Ӕппӕты фылдӕр сывӕллӕттӕ бацархайдтой математикӕ, уырыссаг ӕвзаг, физикӕ, биологи ӕмӕ ӕхсӕнад-зонынадӕй. Ӕдӕппӕтӕй олимпиадӕйы архайынц 335 скъоладзауы. Мадзаларазджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕлварынмӕ сывӕллӕттӕ сӕхи бацӕттӕ кӕнынц бӕстонӕй. Уӕлахиздзаутӕн та уый фӕстӕ Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты райсынц лӕвар. Олимпиадӕйы муниципалон къӕпхӕн фӕуыдзӕн 19 ноябры. Тынг дзӕбӕх цӕстӕй нӕм ракастысты ацы скъолайы. Ӕз мӕхӕдӕг бирӕ уарзын кӕсын, ӕмӕ уый тыххӕй тынг зын мӕм нӕ кастысты ацы фарстатӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахуырдзаутӕ дзӕбӕх ныффыстой, уый тыххӕй ма алцыдӕр мах цыдыстӕм скъолаты ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ зын нӕ уыди. Абон мах скъолайы, ӕрмӕст мах скъолайы нӕй олимпиадӕ, фӕлӕ ма кӕцыдӕр скъолаты дӕр и, Дӕттынц цалдӕр предметы махмӕ абон ис уырыссаг литературӕ. 300 сывӕллонӕй нӕм фылдӕр ис. Куыд бакастыстӕм, афтӕмӕй сывӕллӕттӕ зӕрдӕргъӕвдӕй фыссынц. Иу хъӕндзинад дӕр не руагътой, афтӕмӕй сӕ куыст кӕнынц, уый зӕрдӕмӕ куыддӕр цӕуы, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ, ӕвӕццӕгӕн, тынг дзӕбӕх цӕттӕгонд кӕй сты, уый равдыстой.